Bienvenido a este relato relajante. Si disfrutas este tipo de historias suaves, te invito a suscribirte al canal para más contenidos pensados para acompañarte, relajarte y ayudarte a descansar. Hoy te llevaré a través del nacimiento de un arroyo en un viaje tranquilo y pausado. Pero antes de comenzar, te espero en los comentarios para saber desde dónde nos escuchas y qué hora es allí. Ahora sí, vamos con la historia de hoy. Cerremos los ojos por un momento e imaginemos un lugar muy alto, tan alto que las nubes parecen estar al alcance de la mano. Estamos en la cima de una montaña, en un mundo de roca, hielo y silencio. Aquí, el tiempo se mueve de una forma diferente. No corre, sino que fluye con la lentitud de las estaciones. El aire es fresco, limpio y tan puro que cada respiración se siente como un sorbo de agua cristalina. Este es el reino del silencio, un silencio profundo y sereno que no se siente vacío, sino lleno de paz. Es un silencio que ha escuchado el susurro del viento durante miles de años, un silencio que acoge y calma. En esta quietud infinita, el sol de la mañana comienza a desperezarse. Sus rayos, de un color dorado y tibio, se deslizan por las laderas, tocando suavemente la superficie helada de la cumbre, como una caricia. Uno de esos rayos de luz, paciente y constante, se detiene sobre un pequeño fragmento de hielo, atrapado en la grieta de una roca antigua. Es un hielo compacto, casi azul, que guarda en su interior el frío de largas noches. El toque cálido del sol comienza su trabajo. No hay prisa, el calor penetra el hielo de una manera tan gradual que es casi imperceptible. La superficie sólida empieza a brillar, a perder su filo. Y entonces, ocurre, una pequeña perla de agua, perfecta y redonda, aparece en el borde del hielo. Tiembla por un instante, reflejando en su diminuta esfera el azul del cielo y el gris de la roca. La gota se aferra por un segundo, como si no quisiera abandonar su hogar de hielo. Pero la gravedad, con su llamada suave y persistente, la invita a empezar su viaje. Y la gota se suelta. Su caída es breve, silenciosa. Aterriza sobre la piedra fría que la esperaba debajo. No hace ruido, es solo un punto húmedo y brillante sobre la superficie áspera de la roca. Pero no está sola. El sol sigue acariciando el hielo, y otra gota la sigue. Y luego otra, y otra más. Pequeños puntos de vida líquida que se encuentran, se reconocen y se unen. Juntas, forman un hilo de agua tan fino que parece dibujado con un lápiz de plata. Comienzan a moverse, a deslizarse, buscando el camino más fácil, siguiendo las líneas naturales de la piedra. Este primer hilo de agua avanza con una suavidad asombrosa. No choca contra la roca, sino que la rodea, se adapta a ella, aprendiendo en sus primeros instantes a fluir en armonía con el mundo que la rodea. El aire de la montaña, fresco y vigorizante, envuelve al pequeño arroyo. Este frío constante mantiene el agua clara y pura, un recuerdo permanente de su origen en las alturas heladas. Hay una sensación de pureza en esta imagen. El agua nueva y limpia, la roca antigua y sólida, y el aire frío que lo conecta todo. Es el comienzo de algo, en su forma más simple y hermosa. En su lento descenso, el hilo de agua encuentra una mancha de color verde intenso. Es un pequeño cojín de musgo, suave y aterciopelado, que vive aferrado a la roca, bebiendo la niebla y esperando la lluvia. Al tocar el musgo, el agua parece hacer una pausa. La planta, sedienta, absorbe con gratitud las primeras gotas que le llegan. Sus delicadas hebras verdes se hinchan, cobrando una nueva vida, un brillo más intenso. El musgo bebe lentamente, como si disfrutara de este regalo inesperado. Es un intercambio silencioso y perfecto. El agua ofrece vida, y el musgo le da a cambio un lecho suave para continuar su viaje. Una vez que el musgo ha saciado su sed, deja que el resto del agua siga su camino. El hilo líquido, ahora filtrado y aún más puro, reanuda su marcha, un poco más seguro, un poco más fuerte. Y es en este momento, si guardas absoluto silencio y escuchas con el corazón, cuando puedes oírlo. No es un sonido fuerte, ni siquiera un ruido. Es más bien una sensación, un murmullo que nace en el aire. Es el susurro del agua.
El sonido casi imperceptible de las gotas uniéndose, deslizándose sobre la piedra, fluyendo a través del musgo. Es la primera palabra de un lenguaje que hablará de viajes y de vida. Este es el nacimiento de un susurro, la primera voz del arroyo, una melodía tan delicada que parece el aliento de la montaña, una canción que apenas comienza, pero que lleva en sí la promesa de un gran río. El pequeño hilo de agua, ahora un arroyo recién nacido, continúa su descenso. Deja atrás la cumbre silenciosa, pero lleva consigo el recuerdo del hielo, la caricia del sol y la suavidad del musgo. Su viaje apenas ha empezado. Le esperan valles, bosques y encuentros con otras corrientes. Pero esa es una historia para otro momento. Por ahora, nos quedamos aquí, en la calma de su origen. Nos quedamos con la paz de este instante, con el eco de ese primer susurro en la corriente, una melodía suave que nos acompaña, invitándonos a respirar hondo, a soltar las tensiones y a encontrar el descanso. En nuestro último encuentro, vimos nacer un arroyo, un hilo de agua pura y cristalina, brotando en el silencio de la cumbre. Hoy, continuamos ese viaje. Acompáñame a sentir cómo esa pequeña corriente de vida comienza a descender, a explorar su mundo. El agua, que antes era quietud, ahora siente el impulso de moverse. Es una curiosidad suave, una invitación de la montaña a seguir adelante. Ya no es solo una gota, sino muchas gotas unidas, formando un delicado cuerpo que serpentea por la ladera. Y en su primer descenso, se encuentra con sus primeros compañeros. No son seres que se mueven o hablan, pero están llenos de una presencia antigua y serena. Son las piedras, las guardianas silenciosas del camino. Al principio, las piedras parecen obstáculos, pequeñas murallas grises y marrones en su camino. Pero el arroyo no lucha, no conoce la prisa ni la fuerza. Con una paciencia infinita, simplemente las rodea, buscando el paso más amable. El agua abraza cada contorno de la piedra, aprende sus curvas, sus ángulos suaves, sus pequeñas grietas donde la sombra descansa. Es una danza lenta, un primer diálogo sin palabras entre lo que fluye y lo que permanece. Imagina por un momento la sensación del agua fría y limpia rozando la superficie de una roca que ha sido calentada por el sol de la mañana. Un encuentro de temperaturas, un pequeño suspiro de vapor que nadie ve, pero que ocurre en la profunda quietud del bosque. El arroyo sigue su curso, y el agua aprende que cada piedra tiene su propia personalidad. Algunas son lisas y planas, permitiendo que se deslice sobre ellas en una lámina fina y transparente. Otras son redondas y el agua las rodea en un abrazo líquido. Y junto a las piedras, otro amigo le da la bienvenida. Es una alfombra suave y viva, de un color verde tan profundo que parece contener todos los secretos del bosque. Es el musgo, que bebe de la humedad del aire y espera paciente la caricia del agua. Cuando la corriente toca el musgo, su ritmo cambia. Se vuelve más lento, más pausado. El agua se hunde ligeramente en esa textura aterciopelada, como si el arroyo se detuviera a descansar un instante antes de continuar su viaje. El musgo es como una cuna para el arroyo naciente. Lo acoge, filtra su agua y la vuelve aún más clara y pura. Sus hebras verdes y húmedas se mecen suavemente con la corriente, en un baile casi imperceptible, lleno de vida. Siente con la imaginación el tacto de ese musgo fresco y esponjoso. Si lo apretaras suavemente entre los dedos, liberaría gotas de agua pura, la misma agua del arroyo que lo alimenta y a la que él protege en un ciclo perfecto y silencioso. En esta interacción, entre el agua que fluye y el musgo que la acoge, algo mágico sucede. Se forman pequeñas y efímeras burbujas. Son casi invisibles, como diminutas joyas de aire que quedan atrapadas por un momento en el tejido verde. Nacen cuando el agua cae sobre una pequeña piedra cubierta de musgo, o cuando se arremolina en un hueco. Son como suspiros del arroyo, pequeñas respiraciones que duran solo un instante, un parpadeo en el tiempo del bosque. Observa una de esas burbujas. Se aferra a una hebra de musgo, tiembla con la corriente, refleja una luz diminuta en su superficie esférica, y luego, suavemente, sin sonido, desaparece. Se une de nuevo al aire,
dejando solo el murmullo del agua. Este ciclo de nacer y desaparecer es la esencia misma de la calma. No hay esfuerzo, no hay drama, solo un fluir constante y tranquilo, un juego de aire y agua que se repite una y otra vez, segundo tras segundo, en una meditación natural. A veces, el arroyo encuentra un lugar casi plano, una pequeña hondonada en la tierra donde el agua puede detenerse un momento. Aquí, la corriente se calma casi por completo y la superficie se vuelve lisa como un espejo líquido. Y en ese espejo tembloroso, el arroyo descubre el cielo. Por primera vez, no solo siente la tierra bajo él, sino que ve el mundo que está por encima. El azul profundo, una nube blanca que viaja sin prisa, el contorno de las hojas de un árbol cercano. El reflejo no es perfecto, y eso lo hace más hermoso. Tiembla con cada pequeña brisa, con cada gota que se une al charco. Es una pintura impresionista en constante movimiento, una imagen del cielo que baila al ritmo suave del agua. Este pequeño charco se convierte en un punto de unión, un lugar mágico donde la tierra y el cielo se tocan, donde el arroyo, nacido de la montaña, puede sostener por un instante la inmensidad del firmamento en su pequeña superficie. Y mientras todo esto ocurre, un sonido suave lo envuelve todo. Es la primera voz del arroyo. No es un estruendo, sino un murmullo constante y sereno, la banda sonora de este rincón escondido del mundo. Escucha con atención. Es el sonido del agua al rozar las rocas lisas y pulidas por el tiempo. Un she continuo, como una canción de cuna que la montaña canta para sí misma. Un sonido que invita a la calma, a cerrar los ojos y simplemente sentir. A veces, el sonido cambia. Se convierte en un goteo melódico cuando el agua se desliza por una hoja grande y cae sobre una piedra. Un eplic, plog rítmico y suave. Cada gota es una nota musical en la gran sinfonía del bosque. Este sonido es el lenguaje del arroyo y sus compañeros. Es la conversación eterna entre el agua en movimiento y la piedra inmóvil. Un diálogo que ha durado una eternidad y que continuará por siempre, lleno de paz. Pensemos ahora en la piedra. Ha estado aquí mucho antes que el arroyo. Ha visto pasar estaciones, soles y lunas en completo silencio. Es el símbolo de la paciencia, de la quietud que observa. No se resiste al agua. Simplemente, está. Se deja acariciar por la corriente incesante. Siente el fluir constante, día y noche, como una mano suave que nunca deja de tocarla, en un gesto de infinita ternura. Y con cada caricia, con cada gota que pasa, el agua va puliendo la piedra. Sin violencia, sin prisa. A lo largo de los años, las décadas, los siglos, los bordes afilados se redondean, la superficie se vuelve lisa y suave al tacto. Es un acto de amor y de tiempo. La piedra le da un cauce al arroyo, una cuna para que descanse y se guíe. Y el arroyo, a cambio, le regala una nueva forma, una suavidad que solo la paciencia del agua puede crear. Así, en esta primera etapa de su viaje, el arroyo ha encontrado su lugar. Ya no está solo, tiene la compañía de las piedras silenciosas y del musgo aterciopelado. Ha aprendido a cantar su propia y humilde canción. Ha aprendido a reflejar el cielo y a jugar con las burbujas de aire. Ha descubierto que el camino no se hace con fuerza, sino con fluidez y constancia. Ha encontrado a sus primeros amigos en la cuna de la montaña. El pequeño arroyo sigue su curso, ahora más seguro, acompañado por el murmullo constante y la presencia serena de sus compañeros. Su viaje apenas comienza, pero ya está lleno de belleza y de paz. Una paz que podemos sentir también nosotros, aquí y ahora, simplemente escuchando el eco de su corriente. Nuestro arroyo, que antes bajaba con la energía pura de la montaña, ha encontrado un nuevo ritmo, una nueva canción. Ha llegado al umbral del gran bosque. Aquí, la tierra se aplana, la pendiente se suaviza, y con ella, el paso del agua se vuelve lento, casi una caricia extendida sobre la tierra húmeda. Aquel sonido juguetón de las cascadas y los rápidos, lleno de vida y prisa, se desvanece en la distancia, como un recuerdo feliz. Ahora, lo reemplaza un murmullo suave, profundo y constante. El río entra en el corazón del bosque como quien entra en un templo antiguo,
con respeto, en silencio, dejando atrás el mundo exterior. La temperatura del aire cambia, se vuelve más fresca, más íntima, como si el propio bosque te abrazara. En este remanso de paz, el agua ya no corre apresurada por llegar a ningún sitio. Se expande, ocupa su espacio, se aquieta. Su superficie, antes agitada, se transforma en un espejo líquido, oscuro y profundo. Un espejo perfecto que mira hacia el cielo, pero en lugar del azul abierto, encuentra el techo verde y frondoso del bosque. Las hojas más altas de los robles centenarios, los fresnos y los abedules, se dibujan con una claridad asombrosa sobre el agua inmóvil. Cada pequeño temblor, cada vez que una brisa casi imperceptible las mece, se traduce en una danza lenta y ondulante en el reflejo. Es un ballet silencioso de verdes y dorados sobre un fondo oscuro. Es como si el bosque se mirara a sí mismo por primera vez, reconociendo su propia y profunda serenidad en el espejo que el río le ofrece. La luz también ha cambiado su naturaleza. Atrás quedó el sol directo y brillante de las cumbres, un sol que todo lo bañaba por igual. Ahora, la luz es un visitante tímido, que se filtra a través del dosel, esa inmensa y compleja red de ramas, tallos y hojas que forman la copa de los árboles. Cientos, miles de pequeños rayos dorados atraviesan los huecos, como si fueran dedos de luz que buscan acariciar la superficie del agua. Crean un mosaico tembloroso de luces y sombras que se mueve con la brisa, pintando patrones siempre cambiantes sobre la corriente. Algunas zonas del río brillan con un destello cálido y efímero, mientras que otras permanecen en una penumbra fresca y reconfortante. El sol ya no es un foco potente, sino una presencia suave y difusa que salpica de oro el suelo del bosque y la superficie del río, revelando texturas y colores que antes pasaban desapercibidos. Y junto con la luz transformada, llega un nuevo universo de aromas. El aire fresco, mineral y limpio de la montaña se ha enriquecido, se ha vuelto más complejo. Ahora se mezcla con el perfume profundo y terrenal del bosque. Es el olor a tierra húmeda, una fragancia que habla de vida, de ciclos, de descomposición y renacimiento. Es el aroma del musgo que crece sobre las piedras de la orilla, un manto verde y aterciopelado que huele a frescor y a antigüedad. Y es también el perfume de la corteza de los árboles, un olor a madera noble, a resina tibia y a tiempo acumulado. Si cierras los ojos y respiras hondo, puedes sentir cómo este aroma te envuelve, te acoge y te hace sentir parte de este lugar tranquilo y seguro, como si siempre hubieras pertenecido aquí. Es el aliento mismo del bosque. Ahora, acércate con la mirada a la orilla. Observa con calma ese punto exacto donde la tierra se encuentra con el agua. Aquí, las raíces de los árboles más viejos se asoman, como los dedos nudosos de un gigante dormido. Son gruesas, retorcidas, cubiertas de un musgo suave y húmedo. Algunas se hunden directamente en la corriente, bebiendo de ella con una sed lenta y milenaria. Otras se aferran a la ribera con una fuerza tranquila, sujetando la tierra para que no se la lleve el agua en los días de lluvia. Estas raíces son las venas visibles del bosque, las anclas que conectan el mundo de arriba, el de las hojas y el cielo, con el mundo de abajo, el de la tierra oscura y el agua que fluye. En sus formas caprichosas, cuentan historias de estaciones pasadas, de inviernos duros y primaveras generosas, con una sabiduría silenciosa y poderosa que se siente en el aire. Ahora, escucha, detente y simplemente escucha. ¿Qué oyes? Al principio, puede parecer que no hay nada. Solo un silencio profundo, casi absoluto. Pero no es un silencio vacío, sino un silencio lleno de presencia, lleno de paz. El único sonido constante es el susurro del agua, un murmullo tan suave y rítmico que pronto se convierte en el latido mismo del bosque. De vez en cuando, este lienzo sonoro se ve salpicado por detalles delicados. El crujido de una hoja seca que se desprende y cae, girando lentamente hasta posarse y flotar sobre la corriente. El zumbido lejano de una abeja solitaria que busca flores escondidas. O el canto melódico de un pájaro que llama desde lo alto, sin que podamos verlo. Pero el silencio siempre vuelve, acogedor y profundo,
como una manta cálida que te invita a respirar hondo, a soltar el aire despacio y a dejar ir cualquier preocupación. Y en medio de esa quietud casi sagrada, un movimiento sutil llama la atención. Lento, cauteloso. Entre los anchos troncos de los árboles, una figura emerge de la penumbra. Es un ciervo joven. Sus pasos son tan ligeros que apenas hacen ruido sobre la alfombra de hojas y musgo del suelo. Se mueve con una elegancia natural, con la cabeza erguida, alerta pero visiblemente tranquilo en su hogar. Se acerca a la orilla, y sus grandes ojos oscuros y líquidos observan todo a su alrededor, reflejando la luz filtrada del bosque. Se detiene un instante, olfatea el aire, asegurándose de que el silencio profundo del bosque sigue intacto. Entonces, con una confianza serena que solo nace de la costumbre, inclina su largo y grácil cuello y acerca su hocico al agua fresca. Bebe. Sus labios apenas tocan la superficie, pero son suficientes para crear pequeñas ondas que se expanden en círculos perfectos, rompiendo la quietud del espejo. Por un momento, el reflejo perfecto del bosque se distorsiona. La imagen nítida de las hojas se convierte en un remolino impresionista de verdes, ocres y marrones. El ciervo bebe larga y tranquilamente, sin prisa, saciando su sed en la corriente pura que le ofrece el bosque. Al levantar la cabeza, unas pocas gotas de agua cristalina caen de su hocico, creando un último y delicado círculo en el agua. Permanece quieto un segundo más, con las orejas girando suavemente, como si estuviera agradeciendo al río por su regalo. Luego, con la misma gracia silenciosa y fantasmal con la que llegó, se da la vuelta y desaparece de nuevo en la profundidad del bosque, fundiéndose con las sombras de los árboles. El agua, poco a poco, vuelve a calmarse. Las ondas se desvanecen, y el espejo regresa, perfecto y sereno, como si nada hubiera pasado. El secreto del bosque vuelve a estar a salvo, guardado en el corazón de la corriente. El río continúa su camino, más lento ahora, más sabio, impregnado de la paz del bosque. Lleva consigo el reflejo de las hojas altas, el recuerdo de la luz dorada que bailaba en su superficie y el eco del silencio profundo. Su viaje a través de este santuario de árboles apenas ha comenzado. La corriente sigue fluyendo, serena y constante, llevando consigo la calma de este lugar mágico hacia su próximo destino. Pero una parte del alma del bosque viajará siempre en sus aguas, como un susurro, como un recuerdo de quietud. Capítulo 4. La canción de los guijarros. El aroma a tierra húmeda del bosque se va suavizando, y un nuevo sonido comienza a tomar su lugar. Es un murmullo que crece con cada paso que damos hacia la orilla, una música que emana del corazón del agua. Aquí, la corriente fluye con una energía tranquila pero firme. Ya no es un susurro, sino una voz clara, y con esa voz, nace una canción muy especial, una melodía que ha sonado en este lugar desde el inicio de los tiempos. Escucha con atención. ¿Puedes oírlo? Es un repiqueteo suave, un clic-clic rítmico y constante, como si miles de pequeñas canicas de cristal rodaran juntas sobre un lecho de seda líquida. Es la canción de los guijarros, pequeñas piedras que el río arrastra en su viaje. Chocan unas con otras con una delicadeza infinita, componiendo una música que nunca se detiene, ni de día ni de noche. Este murmullo no tiene prisa, no busca destacar, es una cadencia hipnótica que acompaña el fluir del agua. Un sonido que parece limpiar la mente y llevarse los pensamientos ruidosos corriente abajo, muy lejos de aquí. Cierra los ojos solo un instante y permite que ese sonido te envuelva por completo. El golpeteo suave de piedra contra piedra, amortiguado por el abrazo del agua. Es la percusión natural del mundo, una nana tranquila para el alma. Ahora, al abrir los ojos, descubrimos que ese sonido tiene una forma y un color. El lecho del río es un tapiz maravilloso, un mosaico de piedras pulidas, cada una de ellas un pequeño tesoro esperando ser descubierto. Hay guijarros de un color gris suave, como nubes de tormenta en miniatura. Otros son de un blanco lechoso, casi opacos, como si guardaran un poco de luz en su interior. Y entre ellos, destellos de tonos tierra, ocres y rojizos.
Algunas piedras tienen finas vetas de cuarzo que brillan débilmente cuando la luz las acaricia. Otras están cubiertas por una delgada capa de musgo verde, un toque aterciopelado de vida sobre su superficie lisa. El tiempo y el agua han sido sus pacientes artesanos. Han borrado con caricias constantes todas sus aristas, todas sus puntas afiladas, hasta dejarlas suaves y redondeadas. Perfectas para sostenerlas en la palma de la mano y sentir su historia. Y podemos ver cada uno de sus colores, cada detalle, con una claridad asombrosa. El agua que las cubre es pura y transparente, como un cristal líquido que fluye sin cesar, revelando la belleza que esconde el fondo. La luz del sol atraviesa la superficie y dibuja redes luminosas que danzan sobre las piedras. Estas líneas de luz se mueven y ondulan al compás de la corriente, iluminando los colores del lecho del río como si fuera un escenario. Mirar a través del agua es como asomarse a un mundo diferente. Un mundo que parece silencioso, pero que está lleno del murmullo que ya conocemos. Un lugar donde todo se siente limpio, fresco y profundamente sereno. En este fondo de río no hay secretos. Todo está a la vista, bañado por la luz y mecido por el agua. Esta transparencia invita a la calma, a la confianza. Nos hace sentir que estamos en un lugar seguro y en paz. Y en este mundo claro y brillante, también hay vida. Pequeños destellos de plata que aparecen y desaparecen en un parpadeo. Son los peces más pequeños del río, que han hecho de este lecho de guijarros su hogar y su refugio. Bailan entre las rocas, jugando a un escondite silencioso. Se deslizan con una agilidad increíble, sus cuerpos delgados reflejando la luz del sol en ráfagas fugaces. Su presencia es una chispa de vida en la quietud del fondo. No parecen temernos. Viven a su propio ritmo, en perfecta armonía con la corriente y las piedras. Su danza es un ballet acuático que añade una capa más de magia y movimiento a este paisaje tan tranquilo. Observando su baile, nuestra atención vuelve a las piedras. Cada una de ellas es única, y su forma es el resultado de un larguísimo viaje. El río, en su constancia, es un escultor increíblemente paciente. Imagina por un momento una de estas piedras, hace mucho, mucho tiempo. Quizás era un trozo de roca con bordes afilados, recién desprendido de una montaña lejana. El río la acogió en su corriente y comenzó su lento trabajo. Con cada metro que avanzaba, con cada choque suave contra otra piedra, sus esquinas se fueron limando. El viaje la fue puliendo, dándole poco a poco la forma redondeada y amable que tiene ahora. Cada guijarro es, en sí mismo, una historia de transformación. Una lección silenciosa sobre cómo la paciencia y la constancia pueden convertir lo áspero en suave. No hay fuerza bruta en este proceso, solo un roce continuo y gentil. Ahora, imagina que te acercas a la orilla y dejas tus zapatos a un lado. La tierra bajo tus pies es fresca y un poco húmeda. Das un paso hacia el agua, y sientes su frescor inmediato y agradable en tu piel. Es un frescor limpio, que despierta los sentidos de una forma muy suave. El agua envuelve tus tobillos, y la corriente ejerce una presión amable, como un abrazo que fluye y te conecta con el movimiento del río. Bajas la mano y la sumerges por completo. El frío es placentero, tus dedos rozan el fondo, y sientes la textura lisa y sólida de los guijarros. Son firmes y suaves bajo tu tacto. Puedes coger uno, sentir su peso en tu mano, su superficie pulida por incontables años de viaje. Está frío al tacto, un frío que parece venir del corazón mismo de la tierra. Es una conexión directa con la esencia del río. El sonido de su canción, la visión de sus colores bajo el agua clara, la sensación de su frescor en la piel. Todo se une en este momento en una experiencia de paz profunda y renovadora. El río sigue cantando su melodía de guijarros, una canción que no tiene principio ni fin, una invitación a soltar las preocupaciones, a fluir con la vida, a dejarse llevar por la corriente serena. Deja que esta música te acompañe mientras descansas. Que el murmullo de las piedras rodando sea el último sonido que escuches, mientras tus pensamientos se disuelven suavemente. Como la luz del sol en el fondo del agua. Descansa, el río vigila tu sueño, y su canción de guijarros te mece con dulzura,
hasta que llegue un nuevo amanecer. La noche se despide sin prisa, y en la orilla del río, el tiempo parece haberse detenido. El aire es fresco, casi frío, y lleva consigo el olor a tierra húmeda y a hojas mojadas. La oscuridad no se ha ido del todo, pero ya no es completa. Es un gris suave, un velo que flota entre el final del sueño y el comienzo del día. El río, que ayer fluía claro bajo el sol de la tarde, ahora descansa envuelto en un misterio. Apenas se distingue su movimiento. Todo está en calma, esperando. Es un momento suspendido, una pausa natural antes de que el mundo despierte por completo. Una invitación a respirar hondo y a sentir la quietud. Es la hora de la niebla, un manto espeso y blanco que ha nacido del propio río durante la noche. No es una barrera, sino un abrazo que transforma el paisaje conocido en un lugar nuevo, un mundo de formas suaves y sonidos apagados. Nos adentramos en este paisaje de ensueño. Desde la superficie del agua, un vapor delicado comienza a elevarse. Son volutas blancas que danzan muy lentamente, como si el río estuviera respirando en la quietud de la mañana. El agua, que guarda el calor del día anterior, se encuentra con el aire frío del amanecer, y de ese encuentro nace esta bruma mágica. No es humo, es el aliento tibio del río, un suspiro largo y tranquilo que se extiende por toda la superficie. Se mueve con una calma infinita, sin rumbo fijo, cubriendo la corriente y las orillas con su presencia etérea. Observar este movimiento es como ver el tiempo fluir de una manera visible y serena. Este vapor se une a la niebla que ya flota en el aire, haciéndola más densa cerca del agua y más ligera a medida que se eleva. Crea capas de visibilidad, donde algunas partes del paisaje se ocultan por completo mientras otras apenas se insinúan, jugando con nuestra percepción de la distancia y el espacio. Al mirar hacia la orilla opuesta, los árboles han perdido sus contornos definidos. Ya no son troncos, ramas y hojas, sino siluetas altas y difuminadas. Parecen dibujos hechos con carboncillo sobre un papel húmedo, donde todas las líneas se han suavizado hasta casi desaparecer. Son solo figuras grises y altas, fantasmas amables que custodian el río en silencio. Algunos, los más cercanos, conservan una forma reconocible, pero a medida que la vista se aleja, se funden con el fondo blanco, convirtiéndose en meras sombras de lo que son. El mundo ha perdido sus bordes afilados. El mundo ha guardado sus colores más vivos para más tarde. Ahora, la paleta es de grises, blancos y azules muy pálidos. Es una belleza sutil, que no busca llamar la atención, sino invitar a la contemplación. Un paisaje que nos recuerda que no todo necesita ser brillante para ser hermoso. Y con la niebla, llega un silencio muy particular. No es la ausencia total de sonido, sino algo más profundo. Es como si el aire se hubiera vuelto más denso, como si una manta suave y pesada se hubiera posado sobre el valle, absorbiendo todos los ruidos agudos y lejanos. Este silencio tiene peso y textura. Puedes casi sentirlo en tu piel. El murmullo constante del bosque, los pequeños crujidos de las ramas, el zumbido de la vida nocturna, todo ha quedado en pausa, amortiguado por este velo de humedad. Solo queda el sonido de tu propia respiración, tranquila y acompasada. Cada posible ruido queda atrapado en este algodón de agua y aire. Si una hoja cayera de un árbol, su sonido no sería nítido, sino un susurro ahogado. El fluir del río, que normalmente es un rumor constante, ahora es apenas una insinuación, un eco de sí mismo que se pierde a pocos metros de la orilla. El sonido de tus propios pasos sobre la hierba húmeda parece lejano, como si perteneciera a otra persona. Es un ambiente que invita a moverse despacio, a no perturbar la paz que reina. Te sientes como un invitado en un lugar sagrado, un templo natural que despierta en la más absoluta intimidad. Si te acercas a la orilla, a las plantas que crecen junto al agua, descubres un universo en miniatura que la niebla ha revelado. Es un espectáculo de detalles que normalmente pasarían desapercibidos. La humedad se ha condensado sobre cada superficie, adornando el mundo con millones de joyas líquidas. Las telarañas, casi invisibles ayer, ahora son obras de arte.
Hilos finísimos tejidos entre los juncos y las ramas bajas se han convertido en collares de perlas diminutas y perfectas. La niebla ha depositado su esencia en ellas, y ahora brillan con una luz pálida y difusa, mostrando su increíble geometría. Cada hilo sostiene una fila ordenada de gotas de rocío, todas del mismo tamaño, suspendidas como por arte de magia. Algunas, las más pesadas, tiemblan ligeramente y se deslizan por el hilo hasta unirse con la siguiente, en un movimiento lento y fascinante. Es la delicadeza de la naturaleza en su máxima expresión. Las hojas anchas de las plantas de la ribera también están cubiertas por este manto líquido. El agua no las moja por completo, sino que forma esferas perfectas que descansan sobre la superficie, reflejando el cielo blanco en su pequeño universo curvo. Cada hoja es un lienzo para el rocío, y entonces, en medio de esa quietud profunda, se escucha algo. Un sonido tímido, que viaja desde muy lejos, abriéndose paso con dificultad a través de la densa niebla. Es el primer canto de un pájaro, la primera voz que se atreve a romper el silencio de la mañana. No es un trino alegre y fuerte como los que escucharemos más tarde. Es una nota suave, casi una pregunta lanzada al aire. Un sonido melancólico y puro que parece preguntar si el día ha comenzado ya. Es una llamada solitaria que resuena en el vacío amortiguado del amanecer. La niebla lo envuelve, lo suaviza, y lo trae hasta tus oídos sin revelar de dónde viene exactamente. Podría estar en el árbol de al lado o en la colina lejana. Esa incertidumbre le añade un toque de magia. Poco después, otro pájaro, aún más lejos, le responde con una nota similar. Un diálogo secreto en la bruma. Esta es la sensación de un mundo que despierta en secreto. Un despertar que no es para todos, sino solo para quien está aquí, ahora, en silencio, observando. Es como si la naturaleza realizara sus rituales matutinos en la más estricta intimidad, protegida de las miradas por el velo de la niebla. Todo ocurre en voz baja, en un susurro. La vida se despereza lentamente, sin brusquedad. El río fluye en silencio, los árboles esperan inmóviles, y los primeros pájaros cantan con timidez. Es un momento de pura paz, una transición suave entre la calma de la noche y la energía del día que vendrá. Poco a poco, una claridad muy pálida comienza a filtrarse desde arriba. No es una luz directa, sino un resplandor que se difunde a través de la capa de niebla. El sol, todavía oculto tras el horizonte, empieza a teñir el techo de este mundo blanco. El gris se transforma lentamente en un blanco luminoso, casi plateado. La parte más alta de la niebla se ilumina, y esa luz desciende gradualmente, como si alguien estuviera encendiendo una lámpara muy suave sobre el paisaje. Las sombras, que antes no existían, comienzan a dibujarse de forma muy tenue. Las siluetas de los árboles comienzan a recuperar algo de su forma. Ya no son solo manchas grises, sino que se adivinan troncos y ramas más oscuras. El mundo empieza a recuperar su tridimensionalidad, su profundidad. El velo se está volviendo más fino, más transparente. Y la niebla, ese manto que todo lo cubría, empieza a retirarse con la misma lentitud con la que llegó. No desaparece de golpe, sino que se eleva desde el suelo y desde el río, deshaciéndose en jirones que flotan y se disuelven en el aire cada vez más cálido. Como si fueran cortinas que se descorren lentamente, la niebla revela fragmentos del paisaje. Aparece un trozo de la orilla opuesta, luego la copa de un árbol, y de repente, un reflejo de luz sobre el agua. El mundo secreto de la mañana se desvanece para dar paso al día. El primer rayo de sol directo atraviesa los últimos restos de bruma, creando haces de luz dorada que parecen sólidos en el aire húmedo. El canto de los pájaros se vuelve más fuerte, más confiado. El silencio se rompe, pero lo hace con la armonía del despertar. El río vuelve a brillar con el sol. El aire se siente fresco y limpio, renovado por la humedad de la noche. La niebla del amanecer se ha ido, pero su recuerdo permanece, como una sensación de paz y de haber sido testigo de un pequeño milagro cotidiano. El día, ahora sí, ha comenzado. Capítulo 6. Orillas vivas. El sol, aún bajo en el horizonte, baña la orilla del río con una luz dorada y suave.
El aire de la mañana es fresco y limpio, cargado con el aroma de la tierra húmeda y la vegetación que despierta. Aquí, en el borde donde el agua y la tierra se encuentran, la vida bulle en un ritmo propio, tranquilo y constante. La corriente del río fluye sin prisa, y en su abrazo, la ribera se convierte en un refugio. Un santuario para pequeñas criaturas y plantas que dependen de su cercanía. Es un mundo en miniatura, lleno de historias silenciosas que se escriben cada día. Nuestra mirada desciende hacia el suelo, hacia el barro blando que se forma en la misma línea del agua. Aquí, la tierra es oscura y receptiva, como una página en blanco esperando un mensaje. Y el mensaje no tarda en aparecer. Una serie de pequeñas huellas se dibuja sobre la superficie. Son delicadas, casi tímidas. Marcas perfectas que nos hablan de una visita nocturna. Quizás una nutria que se deslizó hacia el agua, o un pequeño ciervo que se acercó con cautela para beber bajo el manto de la luna. No sabemos quién fue, pero su paso ha quedado grabado, un recuerdo efímero de la vida que se mueve cuando nadie mira. Las huellas cuentan una historia de sed, de movimiento y de confianza en el río. El sol de la mañana comienza a secar lentamente el barro, y las huellas se endurecen, preservando por unas horas más este instante secreto. Son un eco de la noche que se fue, un susurro de la vida invisible que prospera en estas orillas. Ahora, levantamos la vista hacia el aire, justo sobre la superficie del agua. El espacio parece vacío, pero un destello iridiscente capta nuestra atención. Es una libélula, suspendida en el aire como una joya viviente. Sus alas, finas como el cristal, vibran a una velocidad que el ojo apenas puede seguir. Se queda quieta un instante, un punto de azul y verde metálico flotando sobre la corriente. Sus grandes ojos observan su pequeño mundo. Luego, con un impulso súbito, se lanza en un vuelo rápido y preciso, dibujando líneas invisibles en el aire. Su movimiento es pura elegancia, una danza silenciosa con la brisa. Se acerca a la superficie, sus patas rozan el agua y crean una onda diminuta que se expande en círculos perfectos. Es un momento fugaz, una conexión delicada entre el aire y el agua. El zumbido de sus alas es casi imperceptible, un sonido tan suave que se mezcla con el murmullo del río. Nuestra atención se desplaza ahora hacia la vegetación que crece densa en la orilla. Largos y esbeltos juncos se alzan hacia el cielo, formando una pared verde y flexible. Son los guardianes de la ribera, testigos silenciosos del paso del tiempo y del fluir del agua. Una brisa suave, apenas una caricia, recorre la orilla. Los juncos responden al instante, meciéndose al unísono. Su movimiento es una ondulación lenta y acompasada, una coreografía natural que sigue el ritmo del viento. Se inclinan y se enderezan con una gracia infinita. Al mecerse, sus hojas se rozan unas con otras, produciendo un susurro seco y relajante. Es el sonido de la calma, un murmullo que acompaña al del agua. Entre sus tallos, muchos animales pequeños encuentran refugio del sol y de las miradas curiosas. Son una cortina natural que esconde y protege la vida. Y mientras escuchamos el susurro de los juncos, otro sonido se une a la sinfonía de la ribera. Es un sonido bajo, rítmico y gutural. Un croar suave que emerge desde algún lugar escondido entre las plantas. Es la voz de una rana, oculta a la vista. No la vemos, pero su presencia se siente. Su canto es una nota de color en el paisaje sonoro. No es un llamado estridente, sino una pulsación tranquila, un latido que nos recuerda que el agua es sinónimo de vida. Cada croar es una afirmación de su existencia, un eco de la humedad y la frescura que la rodean. Este sonido es parte fundamental del alma del río. Nos habla de charcas tranquilas, de noches estrelladas y de la paciencia de una criatura que espera, camuflada en su mundo verde y acuático. Es la música de los lugares húmedos y serenos. Cerca de donde imaginamos a la rana, nuestros ojos descubren pequeñas manchas de color. Son flores silvestres que han encontrado en la ribera el lugar perfecto para crecer. Pequeños puntos de luz blanca, toques de amarillo brillante y pinceladas de un violeta suave salpican el verde dominante. Crecen sin pedir permiso,
con una belleza humilde y resistente. Sus raíces se aferran a la tierra húmeda, bebiendo directamente de la generosidad del río. Sobre sus pétalos aún brillan pequeñas gotas de rocío, como diminutos diamantes que reflejan la luz del sol. Estas flores atraen a las abejas y a las mariposas, que revolotean de una a otra en busca de néctar. Son un banquete de vida, un punto de encuentro para los insectos que también forman parte de este ecosistema. Añaden una nota de alegría y delicadeza al paisaje. Y así, poco a poco, comenzamos a percibir la conexión invisible que une a todos los habitantes de la orilla. Las huellas en el barro, el vuelo de la libélula, el mecerse de los juncos, el croar de la rana y el color de las flores silvestres. Todo está entrelazado. Cada elemento depende del otro, y todos dependen del río. El agua es el hilo conductor, la corriente de vida que nutre, refresca y da cobijo. Es una red de relaciones silenciosas y perfectas, un equilibrio que se mantiene sin esfuerzo, día tras día. La ribera no es solo un límite entre la tierra y el agua. Es un espacio vivo, un corazón que leita al ritmo de la corriente. Un lugar donde cada ser, por pequeño que sea, tiene su propósito y su hogar. Aquí, la vida fluye tan serena y constante como el propio río. Y en esta quietud, en esta observación pausada, encontramos una profunda sensación de paz. La orilla nos enseña que la vida más rica es a menudo la más silenciosa, la que se desarrolla en los detalles, en los pequeños milagros que ocurren a cada instante, si tan solo nos detenemos a mirar y a escuchar. La bruma del amanecer comienza a disiparse lentamente, como un velo que se retira con delicadeza. El sol, aún bajo en el horizonte, tiñe el aire de un color melocotón pálido y cálido. La corriente del río, que fluía en la penumbra, ahora brilla con destellos dorados, y su murmullo parece despertar con la luz. El viaje del agua continúa, sereno y constante. El aire es fresco y huele a tierra húmeda, a hojas y a la pureza del río. A lo lejos, entre la arboleda que acompaña la orilla, una forma sólida y oscura empieza a dibujarse contra la claridad creciente del día. Es una silueta familiar, una curva suave que se eleva sobre el agua. A medida que nos acercamos, los detalles se revelan con calma. Es un viejo puente de piedra. Sus formas son redondeadas, amables, como si hubiera crecido allí de forma natural, junto con los árboles y las rocas de la ribera. Un gran arco central define su figura, una media luna perfecta que enmarca el fluir del río. La piedra con la que fue construido muestra el paso del tiempo. No es una superficie lisa y uniforme, sino un mosaico de tonos grises, ocres y verdosos, cada bloque con su propia historia y textura. Desde lejos, parece una obra sólida, pero al acercarnos, vemos cómo la naturaleza la ha hecho suya. Una densa capa de hiedra trepa por uno de sus costados, ascendiendo desde la orilla hasta casi tocar el punto más alto del arco. Sus hojas verdes y brillantes parecen un manto tejido sobre la piedra. El sol de la mañana ilumina estas hojas, creando un juego de luces y sombras que se mueve con la brisa. Algunas hojas son de un verde oscuro y profundo, mientras que los brotes nuevos tienen un tono más claro y vibrante. La hiedra suaviza los contornos del puente, borrando las líneas rectas y fundiendo la construcción con el paisaje. Nos deslizamos ahora bajo la gran bóveda de piedra. El mundo cambia por un instante. La luz directa del sol desaparece, y nos envuelve una sombra fresca y acogedora. El aire aquí se siente más quieto, más íntimo, y el sonido del río también se transforma. El murmullo constante que nos acompañaba al aire libre se convierte en un eco profundo y resonante. Cada pequeña onda, cada movimiento del agua, golpea suavemente las paredes de piedra y su sonido rebota, creando una melodía acuática, una canción que solo se puede escuchar en este espacio resguardado. Es un sonido hueco y calmado, como el latido tranquilo de un corazón. El agua parece hablar un idioma diferente aquí abajo, un susurro que cuenta historias de la piedra y del tiempo. Si cierras los ojos, puedes sentir la vibración del agua a través del aire fresco y húmedo que te rodea. La bóveda sobre nosotros es un techo protector.
Podemos ver las hileras de piedras encajadas con paciencia, una junto a la otra. El agua que se filtra a través de pequeñas grietas ha dejado marcas oscuras, líneas que dibujan mapas de lluvias pasadas. Es un lugar de quietud en medio de la corriente. Al salir al otro lado, la luz del sol nos recibe de nuevo, cálida y brillante. Miramos hacia atrás, y ahora vemos la sombra que el puente proyecta sobre la superficie del río. Es una mancha oscura y definida, el reflejo exacto de su arco, que se une a la estructura para formar un círculo perfecto, un ojo sereno en mitad del paisaje. La corriente del río pasa de la luz a la oscuridad y de nuevo a la luz, en un ciclo rítmico y pausado. Los peces pequeños, que buscan refugio del sol, se agrupan en la zona sombreada, sus cuerpos plateados apenas visibles en la penumbra. La sombra es un refugio, un lugar de descanso. Este puente no solo conecta dos orillas, conecta el presente con el pasado. Imagina por un momento los incontables pasos que han cruzado sobre estas piedras a lo largo de los siglos. Pasos lentos y pesados de carros cargados de heno, cuyo traqueteo de ruedas de madera resonaba en el valle. Imagina las pisadas silenciosas de los pastores guiando a sus rebaños al amanecer, el sonido suave de las pezuñas sobre la piedra gastada. Los pasos apresurados de alguien que volvía a casa al atardecer, buscando el calor del hogar. Las risas de los niños que corrían de un lado a otro en un día de verano. Cada persona que lo cruzó dejó una huella invisible, una energía, un eco de su vida. El puente ha sido un testigo silencioso de conversaciones, de despedidas y de reencuentros. Ha escuchado secretos susurrados al viento y canciones cantadas en voz baja. La piedra, en su quietud, parece guardar todas esas memorias. No hay placas ni monumentos. Su historia no está escrita en libros, sino en el desgaste de su superficie, en el camino que se forma a ambos lados. Es una historia de lo cotidiano, de la vida sencilla que fluye sin cesar, igual que el río que pasa por debajo. Observa la armonía que existe entre esta obra y la naturaleza que la rodea. El puente no lucha contra el río, simplemente lo abraza. Su arco se eleva lo justo para dejarlo pasar libremente. Sus cimientos se asientan en las orillas como si fueran rocas antiguas que siempre estuvieron ahí. Las piedras con las que se construyó probablemente fueron extraídas de una cantera cercana, pertenecen a esta misma tierra. Por eso sus colores se mezclan también con los del entorno. No es un objeto extraño, sino una parte integrada del paisaje, una colaboración entre las manos del hombre y la paciencia de la naturaleza. La hiedra que lo viste, los arbustos que crecen en sus extremos y los pájaros que anidan en sus grietas demuestran que la vida ha aceptado esta estructura como parte de su hogar. Es un ejemplo de cómo lo construido y lo natural pueden convivir en un equilibrio pacífico y hermoso. Ahora, acerquemos la mirada a los detalles más pequeños. En las juntas entre las piedras, donde la humedad se acumula y la sombra persiste, crece el musgo. Es de un color verde intenso, casi aterciopelado al tacto. Forma pequeños cojines suaves que rellenan los huecos. Este musgo es un signo de edad y de paciencia. Crece muy lentamente, milímetro a milímetro, a lo largo de los años. Es un organismo vivo que prospera en la quietud, en los rincones olvidados por el sol. Tocarlo es sentir la frescura y la humedad de la piedra antigua. En algunas zonas, el musgo se seca y adquiere un tono más pálido, pero con la siguiente lluvia, volverá a revivir, a mostrar su verde vibrante. Es un pequeño jardín vertical que decora el puente, añadiendo una capa más de vida y textura a su superficie ya rica en historia. Dejamos el puente de piedra atrás, continuando nuestro viaje por la corriente. Al alejarnos, su figura vuelve a convertirse en una silueta. El eco del agua bajo su bóveda se desvanece y es reemplazado de nuevo por el murmullo abierto del río. El puente permanece allí, como siempre lo ha hecho, uniendo las dos orillas, anclado en el tiempo. Es una huella tranquila, un recuerdo de que es posible tocar el mundo con suavidad, creando algo que perdura en armonía con la naturaleza que lo acoge. La corriente nos lleva adelante, hacia nuevos paisajes, pero la imagen del viejo puente de piedra, con su arco sereno y su manto de hiedra, permanece con nosotros.
Un símbolo de paz, de conexión y de la belleza que se encuentra en la unión sencilla de la piedra y el agua. Continuamos nuestro tranquilo viaje por la orilla, dejando que el sonido del agua nos guíe. En el capítulo anterior, exploramos la vida que bulle en la ribera, el movimiento constante de plantas y animales. Pero ahora, el ambiente cambia. El aire se siente más quieto, casi suspendido. El murmullo del río se vuelve más profundo, como si guardara un secreto entre sus corrientes. Avanzamos despacio, y entre el verde espeso del bosque, distinguimos una forma que no pertenece del todo a la naturaleza. Es una estructura antigua, casi devorada por el paisaje, y en su centro, inmóvil, descansa el corazón de este lugar olvidado, una gran rueda de molino, detenida para siempre. La luz del sol se filtra a través de las altas copas de los árboles, bañando la escena en una luz suave y moteada. La rueda, hecha de madera oscura y hierro oxidado, está cubierta por un manto de verdín, de un verde intenso y aterciopelado. Parece suave al tacto, como una alfombra tejida por el tiempo y la humedad. Pequeñas gotas de agua resbalan lentamente por su superficie, brillando por un instante antes de caer y unirse de nuevo al río. Sus grandes palas, que una vez cortaron el agua con fuerza y propósito, ahora cuelgan inertes, rendidas. Son como los brazos de un gigante dormido, que soñara con el movimiento que un día tuvo. El tiempo ha pintado sobre ella con una paciencia infinita. Ha usado el musgo y los líquenes como sus pinceles, y el agua como su disolvente. Ya no es una máquina, es una escultura del bosque. Ahora, escucha con atención. El sonido del agua es diferente aquí. El río sigue cantando su canción eterna, pero algo falta. Falta el esfuerzo, la resistencia. El agua fluye libremente a su lado, en un canal que la dirige, pero ya no choca contra las palas. Ya no tiene la tarea de empujar la pesada rueda. Su fluir es más puro, más ligero. Es el sonido de una corriente liberada de su trabajo. El río ya no se esfuerza aquí. Simplemente pasa, sigue su camino, cantando una melodía suave y constante, sin interrupciones. Las pequeñas ondulaciones que se forman al pasar junto a las piedras del antiguo cauce suenan como susurros. Es un sonido que invita a la calma, a la contemplación silenciosa de este lugar detenido. Junto a la rueda, se levantan los restos de unas paredes de piedra. Muros anchos y robustos, construidos con las mismas rocas que el río ha pulido durante siglos. Se sienten fríos y húmedos al tacto. La hiedra y otras plantas trepadoras se aferran a las piedras, abrazando los muros con sus tallos verdes. Sus hojas cubren las grietas, suavizando los ángulos rectos, integrando la construcción en el paisaje. Parece como si el bosque estuviera reclamando lentamente lo que es suyo, piedra a piedra, con un gesto delicado y firme. No hay violencia en esta reconquista, solo la persistencia tranquila de la vida. Donde antes hubo ventanas que dejaban pasar la luz y el aire, ahora solo quedan huecos oscuros. Desde ellos se asoman helechos, buscando la claridad con sus hojas de un verde intenso. Estas paredes ya no protegen nada del exterior. Al contrario, se han convertido en un refugio para la naturaleza. Son un jardín vertical, un soporte para la vida que crece sin prisa sobre ellas. Ahora, cierra los ojos por un momento. Intenta escuchar más allá del silencio. Intenta recordar un sonido que ya no está aquí. Imagina el crujido rítmico y constante de la gran rueda de madera al girar. Un sonido profundo y orgánico que marcaba el pulso de este lugar, como un corazón lento y poderoso. Imagina el murmullo grave de las pesadas piedras de moler en el interior del edificio, rozándose una contra la otra. Un sonido que se sentiría no solo con los oídos, sino también como una vibración suave bajo tus pies. Quizás podrías incluso imaginar el olor a madera mojada, a piedra y a grano recién molido. El aroma del trabajo, del pan que nacería de esta harina. Un recuerdo cálido y reconfortante. Pero todos esos sonidos y olores se han desvanecido. Se han disuelto en el aire, dejando tras de sí un silencio profundo. Un silencio que, sin embargo, parece contener el eco de todo lo que fue. El río, mientras tanto, no parece notar esta ausencia.
Para él, el molino fue solo una breve interrupción en su larguísimo viaje hacia el mar. Una pequeña resistencia que ya no existe. Sigue su curso con la misma calma indiferente de siempre. El agua que hoy roza las piedras del molino es nueva, fresca. No sabe nada de la rueda que movió el agua de ayer o de hace 100 años. Su indiferencia no es cruel, es simplemente la esencia del agua. Su naturaleza es fluir, seguir adelante, buscar siempre el camino de menor resistencia, en un ciclo sin fin. Y en este abandono, en esta quietud, encontramos una belleza extraña y profunda. No es una belleza melancólica, sino serena. Es la belleza de la paz que llega después del esfuerzo. Es la belleza de un ciclo que se cierra. Lo que el hombre tomó de la naturaleza para construir, ahora la naturaleza lo toma de vuelta, con suavidad, para transformarlo. Esta ruina no es un final, es una transición. La máquina se convierte en jardín. La madera se convierte en hogar para musgos e insectos. La piedra se convierte en parte de la colina. Este molino olvidado es un monumento a la quietud. Un lugar donde el tiempo parece haberse rendido, dejando que el ritmo más lento y paciente de la naturaleza tome el control. Nos enseña que incluso cuando las cosas se detienen, cuando se rompen o se olvidan, pueden encontrar una nueva forma de ser, una nueva clase de belleza. Mientras nos alejamos en silencio, el sonido del agua libre nos acompaña. La imagen de la rueda verde, inmóvil y serena, se queda grabada en nuestra mente, como la estampa de un sueño tranquilo. Un recordatorio de que todo fluye, todo cambia y todo, al final, encuentra su propio lugar de descanso, su propia forma de paz en la corriente del tiempo. El aire se ha vuelto fresco, con un toque dulce y terroso. El sol de la tarde se inclina en el cielo, y su luz, ahora suave y dorada, se filtra a través de las ramas casi desnudas de los árboles. Estamos junto al río, en esa época del año en la que el mundo parece tomarse una larga y tranquila pausa antes de dormir. El agua fluye con un murmullo constante, una canción de cuna para el paisaje que se prepara para el invierno. Aquí, en la quietud del otoño, comienza una nueva danza, una que solo dura unas pocas semanas, pero que llena el corazón de una calma profunda. Es la danza de las hojas caídas. Nuestra mirada se posa sobre una de ellas. Una única hoja roja, solitaria y perfecta, flota a la deriva. Su color es intenso, como una gota de vino tinto sobre el lienzo oscuro del agua. Se desliza suavemente, sin prisa, siguiendo un camino que solo la corriente conoce. A veces se detiene un instante, atrapada por una calma momentánea en la superficie, y podemos admirar sus venas delicadas, el brillo húmedo que la cubre como un barniz. Es una pequeña joya navegando en un mundo líquido y silencioso. La luz del sol la encuentra y la hace brillar. Por un momento, su rojo se vuelve fuego, un último destello de la energía del verano que guardó en su interior. Se mece con una gracia infinita, como si recordara los días en que el viento la hacía susurrar en la copa del árbol. Ahora, su única compañera es su propio reflejo, una versión más oscura y temblorosa de sí misma que la sigue fielmente en las profundidades. Su viaje es silencioso, personal, un pequeño poema flotante. Pronto, a esta hoja solitaria se le unen otras. Primero una, de un amarillo pálido como la luna de la mañana. Luego otra, de un ocre profundo, con los bordes ya rizados por el frío. Y poco a poco, la superficie del río deja de ser un espejo oscuro para convertirse en un tapiz móvil y vibrante. Miles de hojas, de todos los tonos del otoño, se congregan sobre el agua. Rojos, naranjas, amarillos, marrones y dorados se mezclan en una paleta de colores cálidos y reconfortantes. Este manto de hojas no es estático, se mueve al compás del río. En las zonas más tranquilas, cerca de la orilla, las hojas se agrupan formando islas flotantes de color, tan densas que casi ocultan el agua. Pero entonces, un pulso más fuerte de la corriente las reclama y las deshace, estirándolas en largas cintas de confeti natural que viajan río abajo. Se rozan unas a otras con un sonido casi imperceptible, un susurro húmedo que se suma a la música del agua.
Observar este tapiz es como mirar las nubes. Cada uno ve una forma, una historia. Aquí, un grupo de hojas amarillas parece una bandada de pájaros descansando. Allá, una línea de hojas rojas dibuja una serpiente que ondula con la corriente. Es un arte efímero, creado por el viento, los árboles y el río en una colaboración perfecta. Una obra que cambia a cada segundo, y que solo existe para este momento, para este tranquilo atardecer. Apartamos la vista del agua por un instante y nos fijamos en la orilla. El suelo está cubierto por una alfombra gruesa y seca de sus hermanas caídas. Al caminar, nuestros pies se hunden ligeramente, y cada paso produce un sonido crujiente, un chasquido satisfactorio y seco que resuena en el aire quieto. Es uno de los sonidos más característicos del otoño, una música terrenal que nos conecta con el ciclo de la vida y el descanso. El olor que se levanta es una mezcla de tierra húmeda y el perfume seco y dulce de las hojas en descomposición. Es una fragancia que huele a recuerdos, a tardes de juegos, a la promesa de un hogar cálido al final del día. Nos inclinamos y tomamos una hoja de arce, grande y quebradiza. Sus puntas se curvan hacia adentro, como una mano que se cierra. Al apretarla suavemente, se deshace en fragmentos con un crujido final, volviendo a la tierra de la que nació. Pero, ¿cómo empieza este viaje? Retrocedamos un poco en el tiempo. Imaginemos una de estas hojas, todavía en su rama, en lo alto de un roble centenario. Durante meses, ha sido verde y flexible, bebiendo la luz del sol. Pero ahora, el árbol sabe que es tiempo de descansar. Lentamente, retira su energía de la hoja, y sus colores ocultos, los amarillos y dorados, finalmente se revelan. La hoja, ahora ligera y seca, se aferra a la rama. Siente la caricia del viento, una vez un juego, ahora una invitación a soltarse. Un día, una brisa un poco más insistente susurra entre las ramas. La hoja tiembla, el pequeño tallo que la unía al árbol se vuelve frágil, cansado. Y entonces, sin esfuerzo, sin lucha, simplemente se deja ir. Comienza su último vuelo, su danza en el aire. Cae girando lentamente, planeando en espirales amplias. Es un descenso silencioso y elegante. Pasa junto a otras ramas, roza a otras hojas que también inician su viaje. Por unos segundos, no es más que una mancha de color suspendida entre el cielo y la tierra. No hay prisa en su caída. Es una entrega total, una aceptación tranquila de su destino. Y finalmente, con una suavidad extrema, su superficie toca el agua. El contacto es tan delicado que apenas crea una onda. Un pequeño círculo que se expande y desaparece, marcando su llegada al río. Por un instante, la hoja permanece quieta, como si tomara un respiro después de su vuelo. Luego, siente el primer tirón de la corriente, una suave llamada. Y así, comienza la segunda parte de su viaje, esta vez sobre el agua, uniéndose al gran tapiz de colores que se desliza sin fin. El río no es un camino liso. Cerca de las orillas, o donde una roca emerge del agua, la corriente se vuelve juguetona. Se forman pequeños remolinos, diminutos torbellinos que giran sobre sí mismos. Cuando una hoja se acerca a uno de ellos, es atrapada en su danza. Empieza a girar, primero lentamente, y luego con más velocidad, dibujando círculos perfectos sobre el agua. A veces, una sola hoja gira en su remolino privado, un baile solitario y fascinante. Otras veces, varias hojas son capturadas juntas y giran unas alrededor de las otras en un vals hipnótico. Se persiguen, se acercan y se alejan, atrapadas en un ciclo que parece no tener fin. Es un momento de juego, una pausa en su largo viaje río abajo. Un instante de pura belleza cinética, impulsado por la energía invisible del agua. Verlas girar es profundamente relajante. El movimiento repetitivo y suave calma la mente, llevándose consigo cualquier pensamiento que nos inquiete. Es como mirar el fuego en una chimenea o las olas del mar. Un patrón natural que nos conecta con el ritmo tranquilo del mundo. Después de unos momentos, o quizás unos minutos, el remolino pierde fuerza o la hoja es empujada hacia el borde,
y es liberada de nuevo a la corriente principal, continuando su camino. Y así, la corriente se convierte en su transporte hacia lo desconocido. Cada hoja, cada pequeño fragmento de color, es ahora un pasajero en este gran río. No hay mapa, no hay destino final a la vista. El único propósito es fluir, dejarse llevar. El río las guía con una certeza tranquila, sorteando piedras, pasando bajo puentes de madera, reflejando el cielo cambiante sobre ellas. Este viaje es una metáfora de la vida misma. Hay momentos de quietud, momentos de danza frenética en un remolino y largos periodos de deriva tranquila. Las hojas viajan juntas, pero cada una sigue su propia línea invisible en el agua. Representan la belleza de soltar, de confiar en el flujo y de aceptar el viaje sin necesidad de saber a dónde conduce. Su entrega es total y pacífica. Seguimos con la mirada a un grupo de hojas mientras se alejan. Se hacen más y más pequeñas, sus colores brillantes se van atenuando con la distancia. Pasan junto a la sombra de un sos llorón, navegan por un tramo donde el sol las ilumina por última vez y finalmente se acercan a una curva en el río. Una a una, desaparecen de nuestra vista, continuando su viaje hacia un lugar que no podemos ver. Pero el hecho de que ya no las veamos no significa que su viaje haya terminado. Siguen flotando, siguen danzando, siguen siendo parte de la canción del río. Su danza silenciosa continúa más allá del horizonte, un eco de color en la corriente. Y mientras el sol se oculta y la primera estrella aparece en el cielo violeta, el río sigue murmurando, llevándose consigo los últimos colores del otoño, en un viaje eterno hacia el mar. Y nosotros nos quedamos con la paz de haber sido testigos de su hermosa y tranquila despedida. Bienvenido a este relato relajante. Si disfrutas este tipo de historias suaves, te invito a suscribirte al canal para más contenidos pensados para acompañarte, relajarte y ayudarte a descansar. Hoy te llevaré a través del manto de estrellas en un viaje tranquilo y pausado, pero antes de comenzar, te espero en los comentarios para saber desde dónde nos escuchas y qué hora es Ali. Ahora sí, vamos con la historia de hoy. El sol se ha despedido. Los últimos tonos cálidos del atardecer se han disuelto en el horizonte, dejando paso a un azul profundo y sereno. El aire, que antes era tibio, ahora se siente fresco y limpio. La vida del día se aquieta, y un silencio especial, el silencio de la noche, comienza a envolver la ribera del río. El mundo se prepara para descansar, y el río, que ha reflejado el cielo durante todo el día, ahora se alista para acoger un nuevo paisaje, el manto de estrellas. Poco a poco, una luz pálida y plateada comienza a teñir el borde de las colinas lejanas. Es la luna. Su ascenso es lento, majestuoso, como si no tuviera prisa alguna. Primero es solo un resplandor, y luego, su disco blanco y amable se asoma por completo, bañando el paisaje en una luz suave, casi mágica. Esta luz no es como la del sol, que todo lo revela. La luz de la luna es un secreto, una caricia que solo ilumina lo esencial. Y en el agua, su reflejo no es un espejo perfecto. La suave corriente del río, en su viaje eterno, hace que la imagen de la luna tiemble y se estire. Es un camino de plata líquida que danza sobre la superficie oscura. Cada pequeña onda deforma y recompone el círculo luminoso, creando un espectáculo hipnótico y silencioso. Mirar ese reflejo es como observar un sueño que cambia constantemente. La luz parece respirar al ritmo lento del agua, invitándote a hacer lo mismo. A respirar hondo y a dejarte llevar por su calma temblorosa. A medida que la luna sube más alto, el cielo se vuelve de un negro profundo, casi de terciopelo. Y en ese lienzo oscuro, miles de puntos de luz comienzan a parpadear. Son las estrellas, lejanas, antiguas, silenciosas. Parecen incontables, un polvo de diamantes esparcido por el universo. Pero lo más hermoso no es solo mirar hacia arriba, sino también mirar hacia abajo, hacia el río. Porque esta noche, el río es un cielo invertido. Cada estrella del firmamento tiene su gemela en el agua. Las constelaciones, esas familias de luces que dibujan figuras en el cielo, se duplican en la corriente.
Allí, en la superficie oscura, puedes ver un cinturón de 3 luces brillantes, o un grupo de estrellas que parece formar una gran cuchara. Pero en el agua, estas figuras no son estáticas. Se alargan, se ondulan, se mezclan unas con otras. Las estrellas líquidas parecen titilar con más vida, como si el río les diera un aliento nuevo. Es un universo doble, uno arriba y otro abajo, y tú estás justo en medio de ambos. El silencio de la noche junto al río no es un vacío. Si escuchas con atención, descubrirás que está lleno de vida, de una música suave y constante. Es el coro de los seres nocturnos. Desde la orilla, llega el canto rítmico y sereno de los grillos, una melodía que ha acompañado a las noches desde tiempos inmemoriales. Su sonido es la banda sonora de la calma, una vibración que parece mecer el aire. A lo lejos, quizás, se oye el ulular suave de un búho, una llamada profunda que viaja a través de la oscuridad. No es un sonido que asuste, sino que te recuerda que el bosque está vivo y despierto. De vez en cuando, un chapoteo rompe la quietud de la superficie del agua. Es un pez que salta, buscando alimento o simplemente jugando en la noche. Y en la ribera, el susurro de las hojas secas delata el paso sigiloso de un pequeño animal. Todos estos sonidos se unen para crear una sinfonía nocturna, una melodía que acompaña tu descanso. Estar aquí, en la orilla, es sumergirse en una calma profunda. El aire fresco acaricia tu piel, llevándose cualquier resto de prisa o preocupación. El aroma del lugar es una mezcla de tierra húmeda, de vegetación nocturna y del olor limpio y puro del agua. Es el perfume de la naturaleza en reposo. El río fluye con un ritmo constante, un murmullo que nunca cesa. Ese sonido se convierte en el latido del paisaje, un ritmo lento y seguro que te invita a sincronizar tu propia respiración con él. No hay nada que hacer, ningún lugar a donde ir. Solo estar, sentir la inmensidad de la noche y la presencia tranquila del río. Es una soledad que no se siente vacía, sino llena de paz, de estrellas, de sonidos suaves. En este lugar, el tiempo parece detenerse o, al menos, moverse a un ritmo mucho más lento y natural. La mente se aquieta, los pensamientos se vuelven más claros y livianos, como nubes que pasan sin dejar rastro. Y de repente, ocurre. Un trazo de luz rapidísimo cruza el cielo. Una estrella fugaz. Es un instante, un parpadeo de luz en la inmensidad. Un secreto que el universo te susurra. Pero la magia no termina ahí. Porque al mismo tiempo que la ves en el cielo, su reflejo dibuja una línea de fuego blanco sobre el agua oscura del río. Por una fracción de segundo, un puente de luz conecta el cielo y el agua. Es un momento tan breve que casi dudas de haberlo visto. Pero la imagen queda grabada en tu memoria. Un regalo inesperado de la noche. No hay tiempo para pedir un deseo, solo para sentir el asombro. Esa pequeña luz fugaz te recuerda la belleza de lo efímero, de los momentos pequeños y perfectos que aparecen sin avisar. Y luego, todo vuelve a la calma. El río sigue fluyendo, las estrellas siguen brillando, pero algo en ti se siente un poco más conectado con el misterio de la noche. Mientras observas el cielo reflejado en el agua, las fronteras comienzan a desvanecerse. Ya no está claro dónde termina la tierra y dónde empieza el río, dónde termina el río y dónde empieza el cielo. Todo parece una sola cosa. Te sientes flotando en un espacio infinito, suspendido entre dos universos de estrellas. El suave murmullo del agua y el canto de los grillos te envuelven, y la sensación de ser un observador separado desaparece. Ahora eres parte del paisaje. Eres una nota más en la sinfonía de la noche. Tu respiración es parte del ritmo del río. Tu calma es parte de la calma del cosmos. El río, con su manto de estrellas líquidas, se convierte en un camino que no solo te lleva a través del paisaje, sino también hacia adentro, hacia un lugar de paz profunda. En esta noche, junto a la corriente, te das cuenta de que eres una pequeña parte de algo inmenso, hermoso y eterno. Y en esa sensación, encuentras un descanso verdadero. La corriente sigue su curso, llevándose consigo las estrellas reflejadas hacia un destino desconocido, en un viaje que continuará mucho después de que la noche termine. Y nosotros, con la calma
de este cielo líquido grabada en la memoria, nos dejamos llevar también hacia el mundo de los sueños. Que descanses. En nuestro último encuentro, el sol se despedía tiñendo el agua de colores cálidos. Ahora, la noche ha extendido su manto suave y oscuro sobre el paisaje. La vista se recoge y el oído se agudiza. Es en este momento de quietud cuando el río comienza a hablar con más claridad. Su voz, que durante el día se mezcla con otros sonidos, ahora es la protagonista. Te invito a cerrar los ojos y a escuchar conmigo. El sonido del río es una canción sin letra, un murmullo que ha acompañado a la tierra desde siempre, una melodía que cambia, que se transforma, pero que nunca se detiene. Hoy, vamos a escuchar los ecos de esos cantos antiguos. Nos dejaremos llevar por las distintas voces del agua, en un viaje sonoro que nos mecerá suavemente. Comenzamos nuestro recorrido en una zona donde la corriente es lenta y el cauce es profundo. Aquí, el río parece guardar sus secretos más antiguos. El agua se mueve con una calma solemne, casi imperceptible en la oscuridad. El sonido que nace de estas profundidades es grave, bajo, como una vibración que se siente en el pecho más que oírse con los oídos. Es un zumbido constante y profundo, el eco de la inmensidad del agua. Imagina esa nota larga y sostenida, un sonido que no tiene prisa, que habla del paso lento de las estaciones, de la paciencia de la naturaleza. Es un sonido que ancla, que nos conecta con algo firme y sereno. Esta voz grave del río es como el latido lento y tranquilo de la tierra, un recordatorio de que bajo la superficie de las cosas, siempre hay una corriente de paz, un pulso de vida que fluye sin descanso. Dejamos atrás esa calma profunda y seguimos el curso del agua. El paisaje cambia, la orilla se llena de piedras redondas y lisas, y el río se estrecha un poco, ganando velocidad. Aquí, la canción del río se transforma por completo. El sonido se vuelve más agudo, más ligero. Escuchamos un chapoteo alegre, un murmullo vivaz de miles de pequeñas ondas que chocan y bailan. Es el sonido del agua jugando con las piedras. Cada pequeña ola que rompe en la orilla es una nota cristalina. No es un ruido fuerte, sino una conversación animada y constante. Este chapoteo tiene una energía suave y positiva. Es el sonido de la vida en movimiento, del viaje, de la aventura del río que avanza sin dudar. Nos recuerda la alegría de las cosas sencillas, el placer de un instante fresco y ligero. Cierra los ojos e imagina ese sonido llenando el aire. El agua clara y fresca corriendo sobre tus pies. Es una música que limpia, que renueva, que nos invita a soltar las preocupaciones y a fluir con ella. Ahora, el camino del río nos lleva a un lugar más recogido. Un pequeño recodo donde las rocas forman escalones naturales y el agua debe descender poco a poco. Aquí encontramos una pequeña cascada. No es una caída grande ni poderosa, sino un velo de agua que se desliza sobre una pared de roca cubierta de musgo verde y suave. Y el sonido que produce es pura magia. Es un goteo constante, rítmico, casi musical. Gota a gota, el agua cae sobre una poza tranquila, creando círculos perfectos que se expanden en la superficie. El sonido es claro, nítido y repetitivo. Este compás regular tiene un efecto hipnótico. Es como una nana cantada por la naturaleza. Un pulso que ordena el silencio de la noche y nos invita a sincronizar nuestra respiración con su ritmo tranquilo. Escucha ese goteo. Ploc, ploc. Cada gota es un instante. Cada instante es una nota en la sinfonía de la calma. Es un sonido que nos ayuda a concentrarnos, a meditar, o simplemente a dejarnos ir hacia el sueño. Hemos escuchado el río desde fuera, pero ¿qué ocurre si nos sumergimos en él? ¿Qué se oye bajo la superficie? Imaginemos por un momento que nos hundimos suavemente en sus aguas frescas y claras. Al entrar, todos los sonidos del exterior se apagan de golpe. El chapoteo, el goteo, el viento en los árboles, todo se vuelve un eco lejano y distorsionado. Nos rodea un silencio denso y azul. No es un silencio vacío, es un silencio acuático, lleno de una presencia tranquila. Podemos sentir la vibración grave de la corriente principal, pero ahora es un murmullo sordo, como un secreto susurrado solo para nosotros. Bajo el agua,
el único sonido claro podría ser el de nuestra propia respiración, calmada y profunda. Es una sensación de estar envuelto, protegido del mundo exterior. Un regreso a un lugar seguro y silencioso. Este silencio bajo la superficie es quizás la voz más íntima del río. Es la paz que se encuentra en el corazón de la corriente. Un espacio para estar con uno mismo, en calma total, sostenido por el abrazo del agua. Al volver a la superficie, notamos cómo el sonido del río no es siempre igual. Su canción cambia constantemente, adaptándose al paisaje que recorre. El río canta a dúo con la tierra. Cuando atraviesa un valle amplio y abierto, su murmullo se expande, se vuelve más suave y se mezcla con el sonido del viento en los pastos. Es una canción ancha, libre, casi un suspiro. Si, por el contrario, se adentra en un cañón estrecho de paredes altas, su voz se vuelve más potente. El eco multiplica su fuerza y el murmullo se convierte en un rugido profundo que resuena en la piedra. En un bosque, los árboles y el suelo blando absorben parte del sonido. El canto del río se vuelve más íntimo, más suave, amortiguado por las hojas y las raíces. Es una melodía discreta, que acompaña el silencio del bosque. El sonido del río es, por tanto, un mapa sonoro de su viaje. Cada cambio en su melodía nos cuenta qué está viendo, qué está tocando. Nos habla de rocas, de tierra, de raíces y de cielo abierto. Y así, llegamos al final de nuestro viaje sonoro. Hemos escuchado las muchas voces del río. Su latido profundo, su risa cristalina, su nana constante y su silencio acogedor. Escuchar el río es como escuchar una historia muy antigua, contada en un idioma que no necesita palabras. No hay que intentar entenderla con la mente, sino sentirla con el corazón. Su canción habla de continuidad, de cómo todo fluye y todo cambia, pero algo esencial permanece. Habla de la fuerza tranquila que desgasta la piedra más dura, no con violencia, sino con paciencia. La próxima vez que estés cerca de un río, o que simplemente necesites un momento de paz, intenta escuchar su historia. Deja que su murmullo constante te limpie por dentro, que se lleve lo que pesa y te llene de su calma serena. Ahora, deja que el eco de su canto te acompañe. Imagina que el sonido del agua sigue fluyendo a tu alrededor, una corriente de tranquilidad que te mece y te cuida. Con esta melodía de fondo, el cuerpo se relaja, la mente se aquieta y el descanso llega de forma natural. El río sigue su curso, y nosotros, con él, nos dejamos llevar hacia un sueño profundo y reparador. Descansa, el río vela tu sueño. Su canción te acompañará hasta el amanecer. Hola de nuevo, bienvenido, bienvenida a este espacio de calma. Continuamos nuestro viaje junto al río, siguiendo el suave murmullo de su corriente. En nuestro recorrido, hemos escuchado su voz cambiar, desde un susurro juvenil en las alturas hasta un canto más profundo entre cañones estrechos. Pero ahora, algo ha cambiado. El paisaje se abre, como si el mundo tomara una respiración profunda y lenta. Las paredes de roca y las pendientes pronunciadas han quedado atrás. Hemos llegado a un lugar diferente. Un lugar de espacio y quietud. Estamos en el capítulo 12, el abrazo del valle. Aquí, el río ya no tiene prisa. Se expande, se relaja, y su curso se vuelve amplio y generoso. Su voz es ahora un murmullo bajo y sereno, que invita a la contemplación. Imagina que nos elevamos suavemente, como una hoja llevada por el viento, para observar el paisaje desde arriba. Desde esta perspectiva, el río es una cinta de plata líquida que serpentea con una elegancia tranquila sobre un inmenso tapiz de color verde. Su camino no es una línea recta, sino una danza suave y fluida. Dibuja curvas amplias y perezosas, adaptándose a la forma de la tierra sin oponer resistencia, como si conociera cada rincón de esta llanura desde hace incontables atardeceres. Ahora, descendamos y acerquémonos a la orilla. Escucha con atención. El sonido ha cambiado de nuevo. Ya no hay rápidos ni el choque del agua contra las rocas. Solo un murmullo profundo y constante, casi un silencio que vibra. La corriente es tan lenta que apenas se percibe. Una hoja que cae sobre la superficie inicia un viaje pausado,
flotando sin rumbo, mecida por un impulso casi invisible. El agua aquí es paciente. Se toma su tiempo para reflejar el mundo, para respirar. Las orillas ya no son de piedra afilada. Son suaves, cubiertas por un manto de hierba fresca y mullida que llega hasta el borde mismo del agua. Imagina la sensación de caminar descalzo sobre ella. La frescura de la tierra húmeda bajo tus pies, el cosquilleo de las briznas de hierba. Pequeñas flores silvestres, de colores blancos y amarillos, salpican el verde de la ribera, como estrellas diminutas que han caído sobre un prado. Se inclinan suavemente hacia el agua, como si quisieran beber de su paz. El aire huele a tierra mojada, a hierba fresca y a la dulzura de estas flores. Ahora, fija tu mirada en la superficie del río. Hoy, el cielo está poblado de nubes blancas y algodonosas que viajan sin prisa, empujadas por una corriente de aire que no podemos sentir aquí abajo. Pero el río las ve, y nos las muestra. Cada nube se refleja en el agua con una claridad asombrosa. Es un cielo duplicado, un mundo invertido que se mueve con una lentitud hipnótica. Observar las nubes viajar sobre el río es como contemplar dos tiempos a la vez. El tiempo lento de la tierra y el tiempo etéreo del cielo, unidos en un solo instante. A veces, el sol se asoma entre ellas, y un haz de luz dorada recorre la superficie del agua, creando un camino brillante que parece llevarnos hacia el horizonte lejano. Es un espectáculo silencioso, lleno de una belleza sencilla y profunda. Este valle abierto nos regala una sensación de espacio inmenso. No hay nada que bloquee la vista. El horizonte es una línea lejana donde el verde del prado se encuentra con el azul del cielo. Aquí, puedes respirar hondo, llenando tus pulmones con aire limpio y fresco. Es una sensación de libertad. La libertad de la vista que se pierde en la distancia, la libertad del pensamiento que puede vagar sin rumbo, como las nubes en el cielo. No hay muros, no hay límites, solo la inmensidad del paisaje que te acoge y te permite descansar. A lo lejos, cerca de una curva suave del río, un rebaño pasta con una tranquilidad absoluta. Sus movimientos son lentos, medidos. Bajan la cabeza para morder la hierba, la levantan para mirar a su alrededor sin ninguna preocupación. Forman parte del paisaje, como los árboles o las nubes. El único sonido que rompe el silencio, de vez en cuando, es el suave tintineo de un cencerro o un mugido bajo y largo que viaja por el valle sin encontrar eco. Es un sonido que no perturba la paz, sino que la subraya, que la hace más profunda y real. Algunos animales se acercan al río para beber, sin miedo, sin prisa. Meten el hocico en el agua fresca y beben lentamente, mientras la corriente los rodea con suavidad. Son la imagen misma de la paz, en perfecta armonía con el entorno que los nutre. El valle es un lugar de pausa, un remanso no solo para el río, sino para todo lo que vive en él. Aquí, la corriente recupera fuerzas, se asienta y se prepara para continuar su largo viaje hacia el mar. Es un capítulo de descanso en su gran historia, y para nosotros, es una invitación a hacer lo mismo, a encontrar nuestro propio valle interior, ese lugar de espacio y calma donde podemos soltar las prisas y simplemente respirar. Donde podemos sentir el abrazo tranquilo de la quietud, mientras el sol comienza a descender, pintando el cielo y su reflejo en el agua con tonos anaranjados y rosados, nos quedamos un momento más aquí, en la orilla, sintiendo la paz del valle. Dejando que su silencio y su belleza nos llenen por dentro. El viaje del río continuará, pero por ahora, descansa. Descansa aquí, junto a la corriente lenta, bajo el cielo abierto. Que la calma de este lugar te acompañe. Hasta la próxima vez, en otro eco de la corriente. Capítulo 13. Memorias que flotan. En nuestros encuentros anteriores, hemos aprendido a escuchar la melodía del río. Hemos cerrado los ojos para sentir su ritmo, su murmullo constante que nos habla de calma y de un viaje sin fin. Hoy, haremos algo distinto. Nos sentaremos en silencio en su orilla, no solo para escuchar, sino para ver. Para descubrir las memorias que flotan en su corriente, los ecos silenciosos que el agua transporta con infinita paciencia. Observa conmigo, justo allí, donde la luz del sol crea un camino brillante, danza un pequeño objeto.
Es un trozo de madera oscura, pulida por el roce constante del agua y la arena a lo largo de un viaje que desconocemos. Su forma es suave, sus bordes completamente redondeados. Pudo haber sido parte de una barca pequeña que navegó aguas arriba, o quizás una rama que se desprendió de un viejo sos durante una tormenta de verano. Pudo ser el trozo de un viejo muelle de madera donde alguien se sentaba a pescar, o el fragmento de una viga de un antiguo molino. No lo sabemos, y esa es la belleza de este momento. Es solo una memoria anónima, un secreto que el río mece con ternura, llevándolo lentamente hacia el mar. Es un recuerdo físico, tangible, de un pasado que ya no existe, pero que sigue presente en este suave vaivén. Ahora, levanta la vista y mira hacia la orilla opuesta. El agua, como un espejo tembloroso y vivo, nos devuelve una imagen. Es el reflejo de una vieja casa de piedra, solitaria y silenciosa. Sus ventanas vacías parecen ojos cerrados que ya no miran a nadie. El techo, cubierto de musgo, se ondula en la superficie del agua, perdiendo su solidez, volviéndose un sueño, una acuarela pintada por la corriente. La casa real está quieta, anclada en la tierra, pero su reflejo baila, vive en el río. Es una versión líquida y etérea del pasado, una historia de quietud y abandono que el río cuenta sin usar una sola palabra. No hay tristeza en esta imagen, solo una calma profunda. El río acepta la presencia de la casa y la convierte en parte de su propio paisaje, en un recuerdo que se estira y se encoge con cada brisa suave que riza la superficie. Acércate un poco más, hasta casi tocar el agua. Si observas con atención, especialmente en las zonas más calmadas cerca de la orilla, verás un finísimo polvo dorado que flota, suspendido como una capa de luz. Es el polen de los pinos y de las flores silvestres que crecen en la ribera. Millones de pequeños mensajeros de vida que el viento ha depositado con delicadeza sobre la corriente para que inicien un nuevo viaje. Cada partícula dorada es la memoria de una flor, la esencia de la primavera. El río las transporta, mezclando los aromas y los colores de la estación, llevando consigo la promesa de un nuevo ciclo que viaja sobre el agua. Esta agua que vemos pasar, este caudal que parece siempre nuevo, ha sido testigo de mucho más que una estación. Ha visto generaciones enteras nacer, crecer y descansar cerca de sus orillas. Ha reflejado los rostros curiosos de niños que lanzaban piedras para verlas rebotar, y las miradas tranquilas de ancianos que buscaban la paz en su murmullo constante, un sonido familiar que los acompañó toda su vida. Las personas, las casas, incluso los árboles más robustos, todo cambia a su alrededor. Pero el río permanece, fluyendo con la misma calma, guardando el eco de todas esas vidas en su fluir sereno. Por eso, podemos imaginar el río como un largo y suave hilo de seda que atraviesa el tiempo. Un hilo que viene desde un pasado lejano, atraviesa nuestro presente y se dirige lentamente hacia el futuro. El trozo de madera pulida, el reflejo de la casa abandonada, el polen dorado. Son pequeñas hebras de colores distintos que se entrelazan en ese gran hilo conductor. Son las memorias que el río ha decidido tejer. Al observar el río, estamos tocando ese hilo. Sentimos una conexión sutil y reconfortante con todos los que estuvieron aquí antes que nosotros, compartiendo este mismo instante de paz, mirando esta misma corriente. Y si llevamos nuestra atención aún más adentro, si nos concentramos al máximo, podemos pensar en una sola gota de agua. Una diminuta esfera transparente que forma parte de este inmenso caudal. Esa gota quizás estuvo antes en una nube alta y blanca. Cayó como lluvia sobre una montaña lejana, se filtró en la tierra oscura y fresca, y brotó de nuevo en un manantial puro, comenzando su largo camino. Ha sido parte de la niebla espesa de la mañana, del rocío brillante sobre una telaraña, y del vapor que se eleva del suelo tras una lluvia de verano. Cada gota, en su viaje, acumula sensaciones, acumula historias. El río, entonces, es una biblioteca infinita de historias líquidas. Un coro de millones y millones de memorias diminutas que fluyen juntas en una sola voz, en una sola corriente que todo lo une. Es el guardián de todo lo que ha tocado.
La suavidad de una pluma, el frío de una piedra, el calor del sol. Todo está ahí, en su memoria acuática, fluyendo en un ciclo eterno. Por eso, cuando nos sentimos perdidos o desconectados del mundo, podemos acercarnos a un río. No hace falta entenderlo, solo sentirlo. Su corriente nos recuerda que todo fluye, que el pasado y el presente están unidos. Nos enseña que somos parte de una historia mucho más grande, mucho más serena. Y mientras el río sigue su curso, arrastrando sus memorias flotantes, nosotros podemos descansar, sabiendo que sus ecos nos acompañan. Deja que el sonido del agua te envuelva. Permite que la imagen de su corriente tranquila llene tu mente. Todo está en calma, todo está en paz. Descansa. Bienvenido a Ecos en la Corriente. Hoy, nuestro viaje nos lleva a un lugar donde el tiempo parece detenerse, un espacio de calma absoluta en el corazón del río. Este es el capítulo 14, el remanso del silencio. Después de un largo recorrido, después de serpentear por valles y susurrar entre bosques, el río encuentra un lugar para descansar. Un recodo amplio y generoso donde la corriente, cansada de su danza, decide tomarse un respiro. Aquí, el agua ya no corre con la prisa de antes. Se desliza, casi imperceptiblemente, como una exhalación lenta y profunda. El movimiento es tan suave que apenas se nota, un murmullo líquido que se funde con la quietud del aire. Las orillas en este lugar son suaves, cubiertas de un musgo aterciopelado y húmedo. Las raíces de los árboles cercanos se sumergen con delicadeza en el agua, como dedos que buscan sentir la paz de la corriente detenida. No hay rápidos, no hay cascadas, no hay el sonido enérgico del agua chocando contra las rocas. Solo hay una calma profunda, una invitación a bajar la voz, a respirar más despacio y a escuchar el silencio. La superficie del agua se ha transformado. Ya no es un camino en movimiento, sino un espejo perfecto, un cristal líquido que refleja el mundo con una claridad asombrosa. Cada detalle del cielo se dibuja sobre ella. Las nubes blancas y esponjosas navegan lentamente por este cielo acuático. Las ramas de los sauces que se inclinan sobre la orilla pintan trazos verdes y delicados sobre el azul profundo del reflejo. Si te acercas con cuidado, sin hacer ruido, puedes ver tu propio rostro reflejado en esta superficie lisa. Es un momento para la contemplación, para mirarse a uno mismo en la serenidad de la naturaleza. La luz del sol llega aquí filtrada por las hojas de los árboles. Cae sobre el agua en manchas doradas y temblorosas, creando un juego de luces y sombras que es pura poesía visual. No hay brillos intensos, solo una luminosidad suave y acogedora. Al atardecer, el espejo de agua se tiñe de colores cálidos. Los tonos anaranjados, rosas y violetas del cielo se duplican, creando un espectáculo doble, uno arriba y otro abajo, unidos por la línea inmóvil del horizonte del río. En esta quietud, todo lo que el río ha transportado en su largo viaje tiene la oportunidad de encontrar reposo. Pequeñas partículas de arena, fragmentos de hojas secas, polvo de tierra de montañas lejanas. Durante kilómetros, estos pequeños tesoros han danzado en la corriente, suspendidos en el agua en un viaje incesante. Pero aquí, en el remanso del silencio, la danza termina. Lentamente, muy lentamente, el sedimento comienza a descender. Es como una lluvia sutil y silenciosa que cae hacia el fondo. Partículas doradas y ocres se deslizan a través del agua clara, buscando su lugar de descanso final. Cada grano de arena que se asienta es una memoria que encuentra su sitio. Una historia del camino recorrido que ahora se deposita en el lecho del río, formando una nueva capa de tiempo y de vida. Observar este proceso es profundamente relajante. Es ver cómo el desorden encuentra el orden, cómo lo agitado encuentra la calma. Es un recordatorio de que, a veces, es necesario detenerse para que todo vuelva a su lugar. El fondo del río, aquí, es blando y oscuro, un archivo de incontables viajes. Una alfombra de tiempo acumulado que acoge suavemente todo lo que llega. Esta quietud no es vacía. Está llena de una presencia serena que invita a la contemplación. Es un espacio que nos pide detenernos, no solo físicamente, sino también mentalmente.
Sentado en la orilla, el mundo exterior parece desvanecerse. El único sonido es el zumbido lejano de una abeja o el canto suave de un pájaro escondido entre las hojas. Sonidos que no rompen el silencio, sino que lo acentúan. Es un lugar para escuchar los propios pensamientos, o mejor aún, para dejar de pensar por un momento. Para simplemente ser, respirar y sentir el aire fresco y húmedo en la piel. La temperatura es agradable, ni fría ni caliente. Una caricia suave que envuelve el cuerpo y ayuda a relajar cada músculo. El tiempo aquí no se mide en horas, sino en respiraciones profundas y tranquilas. La quietud es un regalo, una oportunidad para reconectar con una parte más profunda y calmada de nosotros mismos, reflejada en la serenidad del agua. Flotando sobre la superficie de cristal, encontramos a los guardianes de esta calma, los nenúfares. Sus grandes hojas redondas reposan sobre el agua, como pequeñas islas verdes y serenas. Permanecen completamente inmóviles, anclados en el fondo por sus largos tallos. Son el símbolo perfecto de la paz que reina en este lugar. Nada perturba su descanso. Algunos de ellos muestran sus flores blancas o rosadas, abiertas hacia el cielo como ofrendas de belleza. Otras permanecen cerradas, esperando pacientemente la luz de un nuevo día. Bajo sus anchas hojas, la vida acuática encuentra refugio. Pequeños peces se esconden del sol, y diminutos insectos caminan sobre la superficie de la hoja como si fuera tierra firme. Los nenúfares no luchan contra la corriente, porque aquí apenas existe. Simplemente flotan, aceptando la calma, formando un jardín flotante que parece pintado por un artista soñador. Este remanso de silencio no es el destino final del río. Es una pausa sagrada, un momento de profunda introspección antes de la última etapa del viaje. Es como el silencio que se produce en la música justo antes de la nota final. Un instante cargado de significado, donde se reúne toda la energía y la memoria del camino recorrido. Aquí, el río se prepara para su transformación. Se purifica, dejando atrás el sedimento, y se aclara, reflejando el cielo con más nitidez que nunca. Es un momento de rendición y de aceptación. Una lección silenciosa sobre la importancia de las pausas, sobre la necesidad de encontrar la calma antes de dar el siguiente paso. Pronto, una suave pendiente o el empuje de nuevas aguas lo llamarán a continuar. La corriente volverá a despertar, lentamente al principio, y luego con una nueva determinación. Pero el recuerdo de este silencio quedará impregnado en cada gota de agua. El río continuará su viaje hacia el mar, llevando consigo la paz de este remanso, de este instante de quietud perfecta. Y así, en el corazón del fluir constante, encontramos una pausa. Un lugar donde el río y el alma pueden descansar, antes de fundirse con algo más grande. Un eco de silencio en la corriente eterna. Bienvenidos a Ecos en la Corriente. En nuestro capítulo anterior, dejamos al río en un remanso de profunda quietud, un espejo de agua donde el tiempo parecía haberse detenido. Pero el viaje del agua nunca se detiene por completo. Con una energía renovada y serena, la corriente retoma su camino. Se dirige ahora hacia su destino final, hacia un encuentro que lo cambiará todo para siempre. Este es el capítulo 15, el encuentro con la inmensidad. El paisaje que nos rodea comienza a transformarse sutilmente. Los árboles altos y frondosos de las riberas empiezan a dar paso a una vegetación más baja, más resistente. Es como si la tierra misma se preparara para la grandeza del océano. Y con este cambio en la vista, llega un cambio en el aire. Al principio, es casi imperceptible, una nota nueva en la sinfonía de olores que nos ha acompañado. Ya no es solo el aroma húmedo de la tierra o el perfume de las flores silvestres. Es algo más, una brisa fresca que viaja desde el horizonte, trayendo consigo una promesa. Es el olor a sal. Este aroma limpio y mineral se hace más presente con cada metro que avanzamos. Lo sentimos en el aire que respiramos, un aire que se siente más amplio, más abierto. Incluso podemos casi saborearlo en nuestros labios, un toque ligero y salino que nos habla de un cuerpo de agua inmenso, antiguo y poderoso. El aire ya no es el mismo.
Ha cambiado su esencia. Es el aliento del océano que viene a recibir al río, su hermano viajero. Y junto con el olor, llega un nuevo sonido. A la suave melodía de la corriente que fluye, se le une un murmullo profundo y constante que nace en la distancia. Al principio, es un rumor grave, una vibración que se siente más que se oye. Un eco lejano que parece la respiración de un gigante dormido. A medida que nos acercamos, este rumor crece, se define. Se convierte en el sonido rítmico y poderoso de las olas. El río tiene su propia canción, un fluir constante y sereno. El mar, en cambio, canta con una cadencia distinta, un pulso de llegada y retirada, de fuerza y calma. El sonido de las olas rompiendo suavemente en la distancia se mezcla con el murmullo del río. No compiten, sino que dialogan. Es una conversación entre dos mundos. La corriente susurra sus historias de montañas y valles, y el océano responde con sus secretos de profundidades y horizontes infinitos. Nos encontramos ahora en un lugar mágico, una frontera líquida donde dos aguas se encuentran. El agua dulce del río, que ha viajado cientos de kilómetros, se encuentra con el agua salada del mar. No es un choque, sino un abrazo, una danza lenta y majestuosa. El agua del río, más ligera, se desliza sobre la superficie, mientras que el agua del mar, más densa, la acoge desde abajo. Podemos ver cómo se entrelazan. Corrientes de colores ligeramente distintos, una más terrenal, la otra de un azul más profundo, giran y se mezclan en un vale silencioso. Es un lugar de transición, donde el río empieza a entregar su esencia. Aquí, el agua dulce prueba por primera vez la sal, y el mar recibe el regalo fresco de las montañas. Este encuentro es un símbolo de unión, de cómo dos naturalezas diferentes pueden fundirse para crear algo nuevo y completo. Levantamos la vista y notamos el cambio más grande de todos. Las orillas que han sido nuestras compañeras de viaje, que han delimitado el camino del río, comienzan a separarse. Se alejan una de la otra, abriendo el paisaje de una forma que no habíamos visto antes. El mundo se expande ante nuestros ojos, y allí, al frente, se dibuja una línea perfecta, nítida y sobrecogedora. La línea del horizonte, el punto donde el azul del agua se besa con el azul del cielo. Ya no hay un final visible, solo una apertura infinita. Esta vasta extensión de agua y cielo nos llena de una sensación de paz y humildad. La luz aquí es diferente, más brillante, más pura. El sol se refleja sobre una superficie tan grande que todo parece bañado en un resplandor plateado o dorado. El horizonte nos invita a respirar hondo, a soltar cualquier peso que llevemos. Es una promesa de espacio, de libertad, de un nuevo comienzo. La corriente del río, que durante tanto tiempo ha sido una fuerza clara y definida, comienza a perder su ímpetu. Su empuje se suaviza, se expande. Ya no avanza en una dirección, sino en todas. Se está disolviendo, entregándose por completo al cuerpo de agua que la recibe. El río no muere, se transforma. Su identidad individual, su yo como corriente, se funde con la identidad colectiva del océano. Es como una gota de lluvia que, después de un largo viaje, finalmente regresa a la nube. O como una historia particular que se une a una biblioteca infinita. Todas las memorias que el río ha recogido en su camino, el reflejo de las estrellas, el tacto de las piedras, el susurro de los bosques, ahora son parte del mar. Entrega su carga de sedimentos, sus nutrientes, la vida que ha transportado. Es un acto final de generosidad, un regalo a la inmensidad. La corriente se ha disuelto. El viaje del río, tal como lo conocíamos, ha llegado a su fin. Pero en esta disolución no hay tristeza, solo una profunda sensación de paz. Y aquí, en este umbral entre el río y el mar, comprendemos la naturaleza cíclica de todo. Este final es, en realidad, el comienzo de otro viaje. Sentimos que un ciclo se ha completado. El agua que nació como un hilo en la montaña, que creció hasta convertirse en un río poderoso, ha cumplido su propósito de llegar al mar. Ha nutrido la tierra, ha dado de beber a los seres vivos y ha modelado el paisaje.
Ahora descansa, unida a la fuente de todas las aguas. Pero el ciclo no se detiene. El mismo sol que ilumina el horizonte calentará la superficie del océano, y esta misma agua volverá a elevarse, invisible, hacia el cielo. Formará nubes que serán llevadas por el viento de regreso a las montañas. Y allí volverá a caer como lluvia o nieve, dando vida a un nuevo manantial, a un nuevo río. El viaje es eterno. El agua no recuerda su nombre, si fue río u océano, si fue nube o lluvia. Simplemente es, fluyendo en un ciclo eterno de dar y recibir. Y con esta sensación de continuidad, de un final que es solo una pausa antes de un nuevo comienzo, nos despedimos del río. Su eco perdura en la corriente infinita del océano y en nuestra memoria. Un recordatorio sereno de que todo fluye, todo se transforma y todo vuelve a empezar. Que esta sensación de paz y de ciclo completado te acompañe, mientras dejas que tus pensamientos fluyan, tan libres y serenos como el agua que regresa a casa.